Mu gatondo kuno musi wa mbere itariki 10 z'ukwezi kwa gatanu umwaka wa 2021 muri quartier Kizingwe Bihara impande y'urushengero rw'abatemwe do Jehova kwibarabara rya Rumonge bazindutse batora ikiziga c'umuntu yahafiri. Uwo muntu vyagaragara ko yoba yishwe kuko aho ikiziga cari hari amaraso. Amakuru twakuye aho muri Kizingwe Bihara uyo muntu yaraye apfuye n'umuyabaga yitwa KIBINAKANWA Blaise. Nkuko twashoboye kubibona yari imvukira yaho muri Kizingwe Bihara kuko aho batoye ikiziga hari nko ku metero 50 uvuye aho yaba. Baba bene gihugu twasanze umuryango ndetse n'abatware bose ntibatahura ivyugo rupfu kuko babimenye mu gatondo kuno musi wa mbere. Batubwiye ko barindiye amatohoza akogwa n'inyamiramabi. Twahavuye turondera chef de zone wa Kanyosha aratubwira uko bamenye ivyugo rupfu nibiriko birakogwa. Akamenyesha kandi ko zone arongoye irangwamwo umutekano araboba bariko bikika mukiza kugira basubire kudurumbanya zone ya Kanyosha. Hari umuntu batoye ikiziga muri quartier Kizingwe Bihara. Ego mbere mushobora kutubwira mu bamwamenye ivyari byo. Murakoze cyane mu majambo make natwe twabimenye kuko ari inkuru yamenyekanye mu masaha mu gitondo. Hama nk'abajejwe intwaro n'abajejwe umutekano tuca turazindukiraho. Yego nkuko babivuga dusanga uyo muntu ajyamye mu mufurege mugabo ntitwashoboye kumenya ngo dutange inkuru y'ukuri ko umuntu yoba yapfuye kuko ntawe uramenye urupfu rwiwe ico rwavuye ko mugabo nk'abajejwe umutekano bariko barakomeza kugira ngo bashobore gukora amatohoza bamenye neza na neza icivyo bintu byoba vyavuye ko mu ncamake ntawe hafatanya inkuru kuko ntibisobanutse uko basanze uwo muntu ajyamye mu mufurege. Mbega uravye irya sanamu kuntu yoba yarajyamye ntawe hava yibaza yuko yoba ari imodoka yoba yaramugonze hanyuma bagahezi kabandanye kamusigaje? Bon ntavyo twibaza kuko ari imodoka yoba yamugonze. Umuntu agonzwe n'imodoka aramenyekana mugabo uri hano ko twamusanze asa n'umuntu atsindagiye mu mufurege. Yego kuvuga ko ari imodoka ko yoba yamugonze ntawo hava vyemeza canke ngo bihakane kandi kuvuga ko yishwe amatohoza atarakogwa navyo nyene biracari mu gifungo. Nico abajejwe umutekano babereyeho kugira ngo bashishikare bakora amatohoza ubwo rupfu kuyo muntu. Ego mbega muri ino zone ya Kanyosha mbega umutekano wari ufashe gute? Hari ingorane nk'izo zaheruka gushika muri ino zone? Ya muri rusangi zone yari itekanye hari hameze neza ariko ubugizi bwa nabi bwo bavuga ngo nta mwongo uri sati bidahizwe kuko abagizi ba nabi barashobora kuba bari hano mugabo bakaba bari bacinyegeje kubera babona ko inzego z'umutekano ziko zirakorana n'abene gihugu n'abajejwe intwaro. Umva rero ni bimwe bagira byo guca mu gihugu bakabona kumenga hari agacere canke abantu baratekanye cyane bagacishamo kuvuga ko ari ubugizi bwa nabi ntaho busigaye bwo umutekano mu zone. Amaganya, amarira n'umubabaro mwinshi akaba ari byo birangwa mu muryango w'umuhisi KIBINAKANWA Blaise.